Penambahan kasus COVID-19 Indonesia menjadi yang terbanyak sejak pertama kali dilaporkan. Terdapat penambahan Situasi wabah di Jakarta ada dalam kondisi darurat. Presiden Yang dikhawatirkan adalah tenggelam, kemudian tergerusnya bahasa Indonesia. Seperti anjay ini. Berita isinya Apakah ini beginian hanya lagi sebatas sih. Fenomena bahasa gaul semata? Setelah melalui proses riset yang cukup panjang, kolaborasi antara BNPB, Aku matiin aja dah. Ah. Susah banget sekarang. Berita corona mulu. Kerjaan gue juga lagi sepi. Ah, makin susah aja nih hidup. Kerjaan gue sepi, pada tutup. Ngomong anjay juga nggak boleh loh. Anjing. Makin ruwet aja dah udah hidup. Gue udah bingung udah. Mau kemana nih? Pagi nih. Bini gua mana ini? Neng! Neng! Apa sih, Bang? Ujo buset. Ini pagi-pagi kopi mana kopi? Habis. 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 Teh manis dah, teh manis. Kagak ada, habis. Ah, habis. Perasaan kemarin baru belanja. Mana sih? Bang, Abang ngapain sih, Bang? Saban hari kerjanya duduk nonton TV, main HP, ngejogrok aja. Udah enak banget, Neng, liatnya, Bang. Lah, bukan ini di dalam PSBB, Neng. Lah, kemarin habis belanja, ngapa bisa habis semua? Habis semuanya. Abang ngasih duit berapa emang? Duit belanja? 50 ribu. Mana ada 50 ribu, nol gelinding kali itu. Nolnya gelinding, gelinding, palu gelinding. Bang, Abang daripada nongkrong nono sama tukang rongsokan, siapa tuh namanya? Frankie, Nah iya, mendingan Abang bantuin dia dorong gerobaknya tuh, Bang. Kali dapat 20 ribu mah. Ngapain tuh dorong-dorong gerobaknya? Itu kan asisten gua. Asisten bosnya macam begini, gua mau ogah banget punya bos kayak lu, Bang, Bang. Net, lu nggak tahu apa-apa. Lu mending cari sarapan buat nih otak gua biar encer pagi-pagi, biar gua bisa nyari duit. Nah, Jadi Abang mau sarapan nih? Sarapan ambilin. Lu Oke. gimana sih? Lagi Neng ngambilin buat Abang mah. Bentar ya, Bang. Nah, begitu baru bener lu. Ah, mau kayak baru kayak burung beo. Ah, pagi-pagi. Nih, sarapan buat Abang tersayang. Air putih doang. Lo emang ada air putih doang? Lu minum dah tuh ya, biar kenyang perut lu, biar nggak jajan tak kau jalan rongsokan tuh. Ini bini begini amat. Lu bini dari mana sih? Dari Zimbabwe kali ini. Eh, air putih doang. Ah. Ah, feeling gua keluar kayak begini. Males gua punya bini kayak lu. Ah, payah. Gua, ya bagus dah. Ada di rumah, gua tambah puyeng aja ngeliat mukanya. Buruk aja pernah nyari duit. Nonton TV beda ah. Terdapat penambahan kasus menjadi 3.861 kasus sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia Mana jam sekarang 5.000? 207.200 Wah, temen kamu pada beli skincarean, gua boro-boro mau skincarean. Dasar laki zaman sekarang, ya Allah, gua ganti laki aja kali ya. 147.510 pasien. Sementara itu kasus meninggal dunia juga bertambah. Bilang dah. 100 Ya, jangan. Ya. Wah, Eh, tebak siapa siapa? ini? Tebak siapa? Oh, si bos nih pasti nih. Wah, hebat juga Ya lu. iya, kalau bocah ganteng tahu dong. Gua lagi Ada pusing. apaan? Pusing apaan? Lu duduk di beginian mulu sih. Ya iya, orang orang ganteng banyak duit ya seneng-seneng mah duduk kemana aja enak. Pantesan muka lu kayak batu. Eh, kayak batu. Eh, Tanya aja orang. Lu tolongin gua solusi dong. Tolongnya apa? Istri gua galak banget. Tinggal. Takut pasti. Ah, ya lu yang bener. Ya bener. Bini gua tuh kalau udah ngomel kayak geledek. Iya, pasti begini. Takut. Masa? Hah? Gitu doang? Iya. Takut dia nih? Takut. Masa iya? Iya, kalau nggak takut kamu bukan lelaki, perempuan. Oh, kita harus gagah. Gagah. Gimana, gimana? Contohin dong. Gimana? Eh, gini, Gimana? Bang. Misalnya gue bini lu nih. Coba, gue marah nih. Coba. Eh, monyet, kerjaan lu nonton TV aja. Kok monyet, jangan bilang monyet Oh, jadi dong. gimana? Ya bang, kerja sana. Nah, bini gua nggak begitu. Ya pasti, kamu Ya yang nih. bukan lelaki. Lu belum tahu bini gua. Bini gua nih sekali ngomel, udah kayak saluran telepon, bisa kemana aja, udah Ya kayak got. berarti kamu perempuan kalau lelaki itu Berarti harus jantan ya galak. iya kayak Mr. Makanya gua Frankie. bilang latihan dulu. Nih, Iya. misalnya gua bini lu. Nah, Kuda, lu nontonnya apa sih? Iya, jangan kuda, Bang. Kagak begitu bini gua. Oh, gitu. Beda, Oh, iya. kasar. Lu udah kayak Dia geledek. tinggal, gitu takut. Coba contohin nih, contohin nih, Iya. contohin. Bekicot, got. Tuh. Lu kerjaan lu nonton mulu. Tuh, takut. Hah, gitu. Oh, gitu. Iya pasti. Kamu kan bukan lelaki, perempuan. Gini. Terus Terus melotot. Huh. melotot begini. Iya. Terus Takut itu istri. takut. Ya iyalah. Oh, begitu doang. Iya gitu doang takut. Nah, lu mau nggak bantuin gue? Ya. Kita ke rumah bareng-bareng. Takutnya gue salah. Kan gue baru diajarin. Ya saya cuma bantuin doang, nggak tahu urusannya rumah tangga ya. Oke, berarti nanti lu ikut gua ke rumah. Iya. Lu koreksi kalau ada yang salah. Iya. Bisa? Bisa. Ayo, kita ke rumah. Iya. Siap. Thank you nih. Thank you. Ayo, come on, kita ke rumah. Kenapa sih? Ingat nggak ngomongan saya? Yang abang ajarin. Yang gini. Lotot matanya kalau dimarahin gini. Kalau ketemu anjing. Ketemu anjing bini Oh, dong. ketemu bini. Iya, jangan bilang anjing, nggak boleh. Bini di belakang. Oh, bini. Gitu. Oh. Hah, iya. Bikin kopi dua. Oh, dua. Hah. Takut dia tuh. Ya iyalah. Siap. Takut. Jalan harus gagah, Bang. Gagah dong. Kalau orang banyak duit tuh gini. Wes, pegang-pegang aja sih. Neng. Mana dia nih? Iya nggak tahu. Sepi amat. Duduk. Gitu kan, Bang? Iya. Galak dong? Ya iya galak itu. Duduk. Duduk. Jangan lupa. Melotot. Gagah. Melotot. Rokok. Ah. Oke, mantap. Duduk, Bang. Meng. Udah bagus ya? Ya iyalah bagus. Kasih angkat. Ya diangkat boleh. Angkat. Dari cewek takut istri. Melotot. Ha. Iya. Neng. Mana dia? Iya nggak tahu kalau mau ganteng. Neng, kopi dua. Dua iya. Kopi dua, Neng. Mana dia sih? Iya nggak tahu. Neng. Kopi dua. Oke. Udah oke. Oke. Berhasil nih. Berhasil. Pasti dia takut. Takut Oke. kalau digituin. Siap, makasih Bang. Ya, oke. Siap. Takut dia nih. Oke. Mana sih? Neng, kopi dua. Duduk lu. Apa sih bang? Kelihatan aja dari tadi. Lu nggak lihat gua bawa teman? Kopi dua. Ngapa mata lu melotot-melotot? Lu lagi ngapa sapsip-sapsip aja? Jangan-jangan lu nih ngajarin laki gua nih ya. Lu minta apa bang tadi bang? Kopi berapa? Dua, bentar. Neng ambilin. Tenang. Wah, nih gara-gara si Frankie nih pasti nih ngajarin laki gua nih. Lu lihat lu ya Frankie ya, macem-macem lu sama gua lu ya. Kurang gagah. Tapi tadi udah begini. Ah, pasti takut. Ya, kalau lu nggak usah begitu juga orang udah takut. Ya itu ntar lo pasti ngomong hampir senyum, ntar senyum sendiri cewek. Itu tadi kagak takut. Ya ntar kalau udah kasih minum bubar sendiri. Gue jadi takut nih, Frank. Ya enggak, masa itu bukan jantan betinuk. Oh, Tino. Ya iya cewek. Yang punya adalah. Lu minta apa bang? Air kopi. Kopi ya? Kopi. Lu minta kopi kan dua nih ya? Kopi dua. Nih, lu minum nih kopi tuh. Hah? Oh.